Исемен өҙөк. Борон-борондан кеше матур булмаған, килеп аяҡ баҫмаған, был тирәлек ҡолдоң матурлығын һис белмәгән, диңгеҙ булған ти бер урын. Анда булған ти борон Гөлйөҙөм тигән ҡарт менән Ғәлимә тигән ҡарсыҡ. Ҡайҙа барһа уларға был урындай юл асыҡ. Был ҡарт менән был ҡарсыҡ ҡайҙан бында килеүе, ата-әсә, ер-һыуы ҡайҙа тороп ҡалғанын үҙҙәре лә онотҡан ти. Икәүҙән-икәү шул ерҙә башлап ғүмер иткән ти. Тора-бара ул ике улы ла булғандар ти. Шүлгән булған олоһо, Урал булған кесеһе. Бүтән кеше күрмәй, тик йәшәүен туҡтатып. Донъя мазар йыймаған, ҡашаяҡ ҡолатмаған, ҡаҙан аҫты ут яға, алар донъя көтмәгән, ауырыу күрмәгән, үлем барын белмәгән, барлыҡ нәмәгә үлем еңел тип һанаған, һунарҙа йөрөмәгән, ҡулға һаҙаҡ тотмаған, һөнәренә арыҫланды, балығына суртанды, ҡошҡа сөйгә ашатҡанды, эте тотҡан итте, ҡаҙылған итте үҙ эштәре яһаған. Бик борондан булғанмы, Гөлйөҙөм үҙе ҡылғанмы, бара торғас шул ерҙә юла булып киткәнме, йыртҡыс йәнлек тотонһа, йәнлек иркәк булдырһа, ирле-бисәле икәүһе башын сәнә башлаған. Шүлгән менән Уралға, Йөҙөм менән Арыҫланға, Ҡар менән Суртанға бөтә йыһанын ташлаған. Йыртҡыс йәнлекте тотһа, йәнлек урғасы булһа, ирле-бисәле икәүһе йөрәгенә һай булған. Үлән шария тотһа, ҡарыһы юҡҡа яған, һөйөүенән күренмәгән, ҡаты һыуһын йыһалған. Бала үҫеп еткәнсе, үҙе йәнлек тотҡансы, баш йөрәкте асыуҙан һыуһынланған түбән имандарын тойғандар, һис ярамай тигәндәр. Ай үҫеп, көн үҫеп, балалары ил белеп, Шүлгәненә 12, Уралына 10 тулып, береһе арыҫлан менән тип, береһе шоңҡар сөйәм тип, маҙағына тейгән һуң ике улына йәнгеҙҙе төшөндөрөп биргән ти. Икегеҙ ҙә баламһыҙ, күҙегеҙҙән ҡарамһыҙ, төшәр сағығыҙ үтмәгән, бауынығыҙ ҡатмаған, ҡулға суҡмар тоторға, ҡошҡа шоңҡар сөйөргә, әле арыҫлан менергә миҙгелегеҙ етмәгән. Мин бирһәм ашағыҙ, мин ҡушһам эшләгеҙ, күнегергә һыбайға ана болан менегеҙ, сыйырсыҡтың тубына Яңылбайҙы сөйөгөҙ, һыуһаһағыҙ унда ана аҡһыу эсегеҙ, ҡабырсаҡҡа тултырған ҡандан ауыҙ тартығыҙ, тип быларға тағы ла йола өйрәтеп ҡуйған ти. Ҡаласыуҙар атаһын тағы бер ҡат тыйған ти. Берҙән-бер көн үткәндә, ҡарт менән ҡарсыҡ икәү ау ауларға киткәндә, Шүлгән, Урал икәүләп торлаҡта лаҡ ҡалғанда, аталары киткән һуң, байтаҡ ваҡыт үткән һуң, ике бала һөйләшеп, ашауҙан күҙ асҡан да, Шүлгән уйлап торған да, ҡаласыуҙар атаһы ныҡ тыйғанын белһә лә, эстә күрмән тиһә лә, Шүлгән Уралды тиңләп ошолай тип әйткән ти. Йәнде ҡыйып торлау, ҡабарланыш булмаһа, юханда ҡар эсеү, тәмле нәмә булмаһа, атандар йоҡо ҡалдырып, көндә икәү ҡаңғырып, аяҡ-ҡулын талдырып, беҙҙе өйҙә ҡалдырып, йөрөмәҫ ине һунар тип. Урал, әйҙә булмаһа, ҡабырсаҡта асайыҡ, һәр береһенән аҙ-аҙлап берәр тамсы эсәйек, ҡандай тәмен беләйек. Урал, атам һүҙен тотамын, мин ул ҡанды йотмамын. Егет булып етмәйсә, төп йоланы белмәйсә, ил гиҙеп бер йөрөмәйсә, ысынлап та донъяла үлем юғын күрмәйсә, суҡмар алып ҡулыма һис берәүҙе һуҡмамын. Һөлөк һурған ҡанды мин ҡабырсаҡтан йотмамын. Шүлгән кешене еңер үлемдән, бында килеп сыҡмаҫын, беҙҙе килеп тапмаҫын. Атам һөйләп бирҙе бит, бар ергә беҙ үлем тип. Тағы ла әйтте бит, инде ниҙән өркәһең, ҡан эсеүҙән ҡурҡаһың. Урал, тиң берлектә, тиҙлектә, көслөлөктә. Барса илгә, Суртан Арғымаҡҡа, Эт менән Шоңҡар, Эткә, Арыҫланға, Өмөт биләп Суртанға, Нарында интекмәй, теш-тырнаҡҡа ла дуҫ кешеләргә, бер ҙә ҡалмай теләге, аҙамай тигәнгә, йәшәп килгән ҡапланы, юлбарыҫы, арыҫланы, шулай батыр булһа ла, барып ҡотон алһа ла, аяғын бөйләп алған, муйынына бысаҡ һалған ти. Ике күҙе йәшләнеп, йөрәге һуға түгелме? Атам беҙгә һөйләгән, беҙ әле һис күрмәгән, беҙҙе риза булмаған яусы кеше тип уйламайҙар тиһеңме? Табанына шолпаны, йомранына күҙәне, ҡаянына көҙгө, бары изгелек уйлаһаң, көсөгөнә көслөһө үлем була түгелме? Үлемдән ҡурҡып ялдырған, сумып ятҡан балыҡты ҡаялар сыр-сыр килешеп, өркөп бошҡан ҡош-ҡорттоң тотоп башын сәйнәгән, йөрәген ярып ашаған, ҡаҙаҡ бар ҙа, атып барын ашҡан, йәнлектәрҙең яманы, шул йыланы табыусы, ерҙә үлем сәсеүсе, ошо тирәлә беҙ дүртәү булабыҙ түгелме? Үлемсел иң яуызы, ҡыуған йәнлек үлемсе, тип бар шаулашып, беҙҙе үлем һанашып, суҡмар итеп тырнаған, шоңҡар итеп йөрәген. Бөтәһебеҙ тупланып, бергә килеп туҡталып, беҙҙе еткә ташланһа, атайым беҙгә һөйләгән, беҙ әле һис күрмәгән үлем шунда беҙҙең дә күҙ алдында баҫмаҫмы? Тигән һүҙҙе ишеткәс, Шүлгән бер аҙ уйлаған, шул ғәҙәттә ул үҙ һүҙен уға ҡарап һуңлаған, ҡапсыҡтан аҙ-аҙлап ҡанды һемереп эскән, ти, атаһына әйтмәҫкә Уралдан һүҙ алған, ти. Күп йәр тотоп, һунарҙан ата-әсәһе ҡайтҡан, ти, йола буйынса күмәкләп, табын ҡороп, дүртәүләп, бары ятып утарлап, былар ашҡа ултырған. Ашағанда уйланып, Урал былай тигән, ти: Атай, бына был йәнде ҡасып һинән боҫһа ла, йән аямай ҡасһа ла, һис ҡотҡармай тотҡанһың, муйынына бысаҡ һалғанһың. Беҙҙең шулай берәй йән килеп беҙҙе ҡыҫмаҫмы, беҙгә лә бысаҡ һалмаҫмы? Йән бирҙе, көнө бөтөр һәр йәнгә, беҙ үлеме булабыҙ. Ҡайҙа ғына ҡасһа ла, ҡая ашырға булһа ла, беҙ үлемен табабыҙ, боғоҙона бысаҡ һалабыҙ. Кешене тотоп ашарлыҡ, уға бысаҡ һалырлыҡ бында бер йән тыумаған, беҙҙе тотоп ҡуйырлыҡ үлем бында булмаған. Борон беҙ тыуған ерҙә, атайҙар торған ерҙә үлем була торғайны, бик күбеһе йәштән үк ятыҡ үлә торғайны. Унда дейеү килгән һуң, күп кешене үлтереп, дейеү ашап киткән һуң, ерҙең өҫтөн һыу ҡаплап, ҡоро ере бөткән һуң, ҡасҡан-боҫҡан кешеләр ул тирәнән киткән һуң, үлемгә эш ҡалманы, эшләргә эш булманы, ҡасҡан кеше барҙыр тип, күрәһең, уйлап торманы, әсәгеҙ ҡасып киткәнде ул күрмәне. Бында кеше булмаған, берәү аяҡ баҫмаған, шуға үлем бында килеп эләккән булған. Беҙ киткәндә бында әле йәнлектәр ҙә әҙ ине, ере лә емерек үҫмәгән, ваҡ-ваҡ үлек һаҙ ине. Урал: Атай, үлемде эҙләһәң, уны табып буламы? Тап килтереп тотҡан һуң башына етеп буламы? Йән үлем тигән яуыз ул, күҙгә һис тә күренмәй, килгәне һис тә беленмәй, йәшәй торған януар ул, уға тик бер сара бар. Дейеү батша ерендә, әйтәләр, бер шишмә бар, шунан һыу эсһә кеше һис тә үлмәй йәшәй, ти, үлемгә бирешмәй, ти. Тип үлем тураһында һөйләгән дә, ашап бөткәс, ҡамсыҡтарҙы килтереп, ҡан эсергә булған, ти. Елбирҙе ҡарт, ҡабырсаҡтарҙың үҫкәндәрен күреп, уландарына ҡандыҡы мескенен ҡыҫып һорай башлаған. Шүлгән берәүҙе эсмәне тип алдаған. Йәнбирҙе ҡарт йыл таяҡ алып, балаларын алмаш-тилмәш һыптырырға тотонған. Урал шунда ла ағаһын ҡыҙғанып, әйтмәй серешһә лә, Шүлгән түҙмәгән, үҙ ғәйебен һөйләтелгән. Йәнбирҙе ҡарт тағы ла өҫтәп ҡолай башлағас, Урал атаһының ҡулынан тотҡан да былай тигән, ти: "Атаҡайым, ҡурҡмасы, ундағы һуйылға күҙ йүгертеп ҡарасы, был һуйыл да йәш булған, ҡабығынан әрселгән, осо башы йәнселгән, бөкһәң шартлап һынырҙай, ҡыл таяҡҡа үрелгән. Һин киҫмәҫтән боронда, үҫкәндә урманда, еләҫ елдәр ялбырҙап, япраҡтары елберҙәп торған ағас булғандыр, бал ҡорттары, ҡоштары алмаш-тилмәш ҡунғандыр, ҡоштар ҡунып һайраған, оя ҡороп йәшәгән, ботаҡтарын һайлаған асыл ағас булғандыр. Имсәк имгән балалай, тамырҙарын тарайтып, ер төбөнә ингәндер. Тамырынан аҡтарғас, ботағынан ботағас, балған булған ташындай, ҡошҡа сөйөр шоңҡарҙай, балыҡ тотор суртандай, ҡан һурыусы һөйөктәй, йәнлек аулар көсөктәй һуҡҡан булған түгелме? Маңлай тирен һыпыртып, күп йыл ғүмер уҙҙырып, еҙ төндә тапмаған, төҫөн күреп белмәгән, йөрәген һис татымаған үлем тигән яуыздың тағы һуҡҡан баланды үҙ торлағың эсендә, балаларың өҫтөндә, көсһөҙҙәргә көслөнән, балаларға атанан көлгәнен күрергә әҙерләндең түгелме? Бөгөн ағамды үлтерһәң, иртән мине үлтерһәң, яңғыҙ тороп ҡалғанһың, ҡартлыҡ баҫып алғанһың, бөкрәйеп, тотарға арыҫлан.